martanian na kita, dami ni batana sumurong siyan sa roha, ima na mga ramoti ati-ati do muna di bagasan Kristus Jesus Tuhan tayo. Amen. Apa ni di bapa di hita ina na tersura di Galatia 2 ayat 11 ayat 20. Ala jahudi hiya dohan ada perdosa siang aka perbi alai ondo hubotohani siya kaporsiaon di Yesus Kristus sabindo dapotan hati ora jolma dede sibido mati di bahini na kami gawe porsia di Kristus Yesus asa di victori hani siya kaporsiaon di Kristus dede sibido mati ay dang dapotan kami orang nasa na merdaki anggo sosial mati. Alay mo perdusa terdapat kami nanay pitor marhiti-hiti Kristus dede gabi sita baydusa do Kristus disi duma angwi. Ay hupa jong do diriku pangwalaosi molo hupa uli muse ay nunga mati ahu di patiki hinorkon ni patiki asa mangolu ahu di bapa rapon Kristus sido ahu tersilang dede ahu bim na mangulu naik Kristus do na mangulu di bagasan ahu ia mangulu pi ahu naik di bagasan daging mangolu marhite-hite haporsiaon di anak di bapa na makahologi aku jala na mangalekon dirina aku dan humulokon asinirohani di bapa ay adok katigoran marhite siyan patiki magopoma hamamate ni Kristus ido sahat donga saha porsiaw di bagasan Yesus Kristus ranu nga somal tabigi padohan ni amata Martin Luther i manasadekwari lugi Martin Luther sola gratia sola fide sola scriptura lapatanna manusia di victori dan alani pabahenan alai manusia di victori alani asini rohani di bapa di victori alani hapani di bapa di victori alani haposiao lau sido saya dan nanidok ni si Paulus tuhuya Galatia asa na indohoron na ima nagabi Kristen dangalan pangalakot dangalani personato, dangalani pati. Alai molo tau gapi, alani haporsiot taibi, alani hapani di bapado, ala asin di bapado. Ido nanay ondol honon ni si Paulus tuhuria Galatia. Lapatan na, dang bui jolmay, dang bui huri, dang bui na di victori ala na magudahupati. Yang lupamitro dihita holak kaporsiaw di Tuhan Yesus Kristus do. Ido dilihat tuhita nang Yahudi nang nasu Yahudi. Aidang terbaik jol magabi pitor yang mo siyan pabahenan. Sadado na buhay mga leonin dihita ima asirohan di batan di bagasan hatana di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Danga dong nagtutup usaha ni Jolma Usi. Iya soholan hatawon magula ko lomo ni Tuhan Yesus Kristus. Alani dihawak ka dong sa porsiyaon ido pala na taida rikot ni mamitorion rikot ni na makatindak ko haporsiyaon. Jala takas di nang di haporsiyaon. Tupen na si dati na kung ganun ari paring kata ni haporsiyaon.
jalaido nang ibu gede taipe takas idok tulika dang au na au boleh madiri tuhan sikong lapatan na iya halak na porsia dan didiri na sati alai sikong ko alani dang boy alani hadiriota manang alani hatota manang alani hamarota manang alani hapi tom soholang tingkat bahasa ni marhitiru dia makadonga saha porsiaun untuk nanai idota sit lapatan na dibaga satu bagas do di hatakon si Paulus tukulia Galatia ima taringo tungulu mana taringo tu pamitorion ni ibata yaka na poseng marhitido takas dido ibana asa adong materida dingulu di naong di pitore dinaw pawa roha naong nikuhan ni tondi asa tu takas do so dido na indo konon di hata ni tibata akahalak naong ginuhan ni tondi adong manakay nga ni hay baruan transformasi perubahan hidup ido nataida natakas lumobima di hatani di bata di Galatia. Lapatan ni perubahan hidup adong tarida ima nang juba tuhatta hita nang tuhatta mangalehon hay baru tu hita mengubah hidup kita secara totalitas ahado naniubani di bata sungguh dia hita ani perubahan ningoli ido nanaing berengota takas didok si Paulus na perjono ima adong perubahan hidup adalah satu keharusan dina mangulun ikonadong do pamitorio ikonadong do perubahan hidup lapatanna sada keharusan dui hidup benedok Tuhan Yesus marhite dia meh todi na perubahan hidup total sehingga imanak ngani nasa nong ginohan ni todi perubahan itu merupakan keharusan karena Tuhan sendiri mempunyai rancangan yang besar di balik perubahan hidup kita hidup na parjuno na pedua kun naing takas do didok halak nong di Victoria marikite haporsion na kani ada perubahan di mana kani meninggalkan hidup lama pola lama hidup kedagingan pola lama ahado pola lama ima akka pangalaho na ru bebenna masatakas didok si Paulus si ima di Filipi ya teh lupa homa akka na dipiku ya hima akka na dicu lapatan na asa unang besay tupu di bengolutom unang besay hola muda tupu di hola na mere tupu di torus alay adong manakangani sada perubahan perubahan itu yang harus kita terima adalah ima bui kita majalo hay baruang ya halak na se muda mangida tupudi ya halak na se terus mangida aka persoalan lama tengok mah parnijamu di silur gabi saya hola muda tupudi alane pola lama maul meninggalkan akan ngudurame karena gabi lapatan na hade do tersi lapatan ni perubahan hidup halak naung di Victoria ngoduna dang be bangodu ibana di pola lama manang yak kahajur tagi dijagi alai nung na suluk be di perbaikan namanya ima ada perubahan yang terjadi dalam diri kita diame olo seta kuarpane bahwa Tuhan yang berkuasa dalam
diri kita sendiri. Perubahan na songonido na nihalomohon ni Bata. Adong perubahan pola berpikir, perubahan mindset, perubahan ningoluta, dan be saya tinggal kita di pangalago na rubi. Alay takasma, dia mangulu kita di bagasan hata di Bata, naong di Victory, naong majalaw pamitorion, siya tuhatta di Bata. Marhitero dia makadong asahapon siya. Idok di bagasat tubuh na takas kita manadadinit. Ihala nang manadadiri na kagani. Uy man, barila, di bagasan muduna pangarajunion. Dirajuni dang alani. Alay taruh masuk padok ni Martin Luther artinya. Seorang Kristen bukanlah seorang yang tidak berdosa atau tidak merasa berdosa. Ia adalah seorang yang karena imannya kepada Kristus, Allah tidak memperhitungkan dosanya. Orang Kristen juga berdosa, tetapi dosa-dosa tidak lagi menghambat. Karena apa? Karena kita sudah dilahirkan. Alani nunga tori, nunga dibenarkan pangalasyoni yang alani pagulo ay nunga mati Kristus sinorkon pati asa mangulo kita di Bata Kristus ipeno kita tarasina lapatan na ahado nenggono si asa sitia hita bagi Yesus Kristus. Simbolis na manegay kita, simbolis na menggure kita. Di bagasan apersyata na matok asa nung atakas Kristus na mangulo di bagasan kita. Dan terbaik lebih madua marhiti aku mana kuasona dapat. Allah marhiti asli di Bata di Victory jalan kedua kita sian tangan sian simbolis sian ima nasi manigay kita nasa dilingon simbolis dang be markuaso nanga dong beguni molo bisa disigay molo bisa dikurit alay di bagasan hata ni di Bata asluhana do hapo siya naong di pahamam naong najalo aslo tapat di bagasan. Amen. Mauliate madiho ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan natin marhiti hatam na rin. Amen.